Welcome to Sarlong Vlog. So guys, ne nangtum aphan pini thot ta nangtum aphan ne isi video nangvanpiji pu ma nangvanpek dalo. Pini non abangke neli ini ta ne kam dopik dalo. Ini ne tanum lom video ta upload urong le, lapen ne kam dopik masi di. Nangtum aphan ta ne video van tang dalo, lapen ne chikoi ri. Lapen next pini ne paklang bompo. Non ne abang ta camera stand ne chinam lo, lapen nangtum aphan ta ne video, si kimi video nangvanpipo. Mesen mesen video vanpipo, ne jongsi theklep sitame thumbnail ketok along, thumbnail bonai dam abang, abang sap sap thek ilang. Sitame nangtum no support pen, nai palin pen, ta support. Isi lama tanam tadi, ne abang ta. Ini kam sekian jat mati, ini kan ta. Cholong aja, mane cholong aja, sana thema, ini kita si board no. Si, ini yang si kam sekian klik berarti video upload ham ke mani ave ini ta, ulam. Nangtum ta support pen. Nang support non lapen kiber abang ada sini lo. Ini non fikar la chorong tu lahai tini hormu ni tini bonai pan, tini bonai tapa. Ini grab sitame, atap tu grab sitame nangtum aphan ne paklang piji pu video, si video nangvanpiji pu, ini ke. Pen di Arnam to dam pen di man video vanpipo. Nanti video kali un answer konon, answer, pada mang, answer ita, no? Video kimi kimi vanpipo, nangtum aphan. Nanti Sarlong Vlog aphan ke pini non ber feedback non, then subscribe nang pini non. Saya lihat me video lang hoi, betul nang ke subscribe dia pada top city don teman ta. Nanti lang link tangko. Bye bye.